M'buku la Enoki muli nkhani ya ngelo ochimwa. Amachita chigololo mpaka anabereka ziphona. Mayina fallen angels anatchedwa pa Enoki 6:7. Mulungu adzakhaulitsa Semjaza, Lamwero, Tamieli, Anani, Amalosi komanso Azazelo. Angelo amenewa atatumidwa kudzayang'anira dziko lapansi anayamba zigololo. Enoki akupitiriza kunena kuti Mulungu anamuchenjeza Nowa za chigumula. Anamutuma ngelo Gabrieli apite ku dziko kukapha ziphona. Anamutuma Michael kukamanga mtsogoleri wa fallen angels Semjaza. Rafaelo anatumidwa kukamanga Satana wotchedwa Azazelo. Nkhani imene ndikunenayi pano simungayimve m'Baibulo, inalembedwa m'buku la Enoki. Mbuyomu ndimafotokoza kunena kuti buku la Enoki linachotsedwa m'Baibulo. Semjaza atamangidwa anamusikira pansi pa phiri. Azazelo ndende yake ili ku chipululu. Mukapita ku desert kumalowa dzuwa lambiri ndi kotentha. Pansi paja ndi pamene pali ndende ya Azazelo. Angelo amenewa anatumidwa ndi Mulungu kayang'aneni dziko lapansi. Mapeto ake anayamba kusira akazi nkumagona, anabereka ana ziphona. Leronso tinawo atsogoleri anatumidwa kudzatumikira Malawi. Anayenera kuthetsa njala, kuthetsa umphawi, kuthetsa katangali, kumazukanika. Baibulo likunena kuti aliyense ochimwa nkumazitenga dolo adzalanda chango. Apolisi 150 asamusidwa malo ena kutumizidwa State House. Atatero president wapita kunja, anayi ku Mozambiki, Zimbabwe, akupitirira ku Vatican, akafikanso Germany. Amalawi ambiri akufunsa chakwera kukatani ku Germany nthawi zino. Ripoti ya ndege ituluka mawa, opanga kafukufuku anali maexpert aku Germany. Lero president akupita komweko akukatani. Mwezi wa April 2012 ndege inagwa ku Pakistani, 127 anaphedwa. Kafukufuku anaonetsa kuti corruption ndi imene achititsa. Ndalama zogulira ma spare parts zinadyedwa ndi anthu andale. Kunepo kumachitika ngozi ya ndege chaka ndi chaka. Corruption ndiye vuto. Mukayang'ana ndege ya Chilima inalibe zipangizo zokwanira. Mwachitsanzo transponder inaomba phiri kumosayaka. Kodi mafuta analimo? Akuluakulu, corruption is one of the factors that led to the crash. Now, ma-expert aku Germany anabwera kudzafufuza. Akuyenda kutulutsa ripoti next week. Koma chodabwitsa chakwera kupita komweko ripoti sinatuluke. Cholinga chake afuna kukadisha kuti anthu amenewa atulutse ripoti labodza. Tinazionapo ku Pakistani, boja air itagwa kunabwera kafukufuku. Aboma anapondereza kuti anthu asadziwe. That was 2012. Komabe panali munthu wina amene achita riki, ndipo anthu aku Pakistani anadziwa choonadi. Chimene chinagwetsa boja air 2012 inali corruption. Aboma nduna amauzidwa kaguleni ma spare parts agalimoto a ndege zimakanika. Mapeto ake ndege inatopa ndi kugwa. Leronso achakwera akhoza kupita ku Germany ndi kukadisha, adziwe kuti pangatalike pangatani zidzaululika.